M4K173N1 vavaragoni mari muna makasimundi kumbukila ndanti ndikukumbutseni ine ndine ng'ono wawo wakulu wawo wachiyamwali wawo walongo wawo watsibweni wa zakali wawo wagogo wawo wamphawo wa nsuweni wawo wa mayi wawo wang'ono wa mkamwini wawo wavongozi wawo wa mtengwa wa saulosi komano sukulu ndembano pamarenge pamlanda ndimayokelo yiphikila kuyigwa uko komwe kwabhala mu ndadandisankhila vabilile musisi ntemaliza no vabilile musisi ivo ndendakalowa no Malawi ameya ku Zambia kena kono vaboma nkundimbila anone nori aiwe kwabwela filisiri lafuna utilanda nyanja ubwelo dzere thandize ndene nkubwelela ano ku Malawi kuno nkudzona ori afilisiri wajaso achita mantha ndekena kwaboma sadadza ndirengeso ntchito iko mano ndadza lowa ina ano yolondera pa warehouse ina yake warehouse mndukhulupiliro muidzi wangoni warehouse ndimene amavalira anthu dzovala koma iwo ankasunga muchimanga ndinkalondera ndi mzanga wina ano ndekuti andichotseno ndezidakhamone noti tulu sonkha moro uri liphike chakudya cha usiku ndeno ndidzangomva ndidi kuti di kena kwene ndiye nkufusa ano ufusa uri kondani ndiye kena kwene ndadzangomva miau ine basi tunkumara wopusi kodi basi nkupita zophika ndi mzanga uja kena kono ndabva so ndidi ujano parapita kanthawi ino umvekela kunja di ine ndiye ndiufusa ndiuri kondani kena kono ndidamva ndine pusemwe ujano ndiupita ndenoro angona adandichotsa ntchito dele kuno ava vantu gezo zone nonenori muna mari ndupempheni kuri muna muthondi vatsakaviro losire kuri muna nkambizimizi yoda muna kanyezi abikhi kavikesi basi iro ndezime ndifuna ntikuri ntakirano dele kunde bizimizi ime nduyona kuri muna muthondi thangara vene vovo ndithu angoni ndekubwela akuru angoni